Jirikindeng Police Station Arlo kedamjang thereponi phai kep arni rong khelan wangpung kacheleng atovarpi along forest sahi pen rong asor inut bang hini atum thengpi ka chong hu alam pen kacharwa alam ki keklang Birta ke long duna tengke kedamtang there ni phai kep arni protection ranger sikaring hi atum patrolling kedam bo mahud wangpung somotan kacheleng atovarpi adungarai along thengpi ke bengtang gari along kethap thekdun longsi thengpi ke thabagari forest sahi atum kachepari deng ponji bupen bang heni bang ke thoma tuma bang gari kapabang long le darajok toware bengalong penang an rong asor pen forest sahi ang bong kacharwo sai dolo lapen ke kedamtang thereponi phai kep arni protection ranger sikari ing hi atum wangpung somotan kacheleng atovarpi along pen thengpi kang hua gari forest sahi atum wang bo mahut toware beng rong asor bang hini bang ke thoma tum kapasik sakdun lapen protection ranger aphan gari pen kapatong japhan kabor I pusi lam hoi alo along jongdun thu lam hoi ki peteng si bang pli aphan hem kang sam beng ponchek lo labang pli hem kang samalong kache beng nang atum laki jison milik arta ningkaning ko rakethom arong lumujem nivinson be arta ningkan thongkebra pli arong laki mokailum maji ingti arta ningkan thongkebra pho arong laki wangpung lapen borsing rongphar arta ningkan thongkebra hini arong laki longtar thepi pusi bang plia phanta pangthek pon lapen labang plia tuma phan case number 02/2022 U/S 147/148/341/332/387/506 IPC R/W section 40/41 Assam Forest Regulation Act 1891 arona tengpensi ing saiponpo lapen lapu gaching nang check bang plia tum kenang pachini dona tengke thengpi kang hua gari kali sangti ke thabdam jisi kedam posi nang than pachini don jirikin deng pen samsing ingti karbeng long life